Devlet aar atletika çempionatında toplandılar en kaavi sportçular bütün devlettän. Yarışmakların çıkışlarına görä ilk erleri kazandı bizim komandadan Elena Kılçık, Anastasiya Kılçık, Mariya Miteoglu hem Aleksandr Balcı. İkinci eri kazandılar Diana Çebotaru hem Artur Kara. Trayannarın laflarına görä, yarışmaklar geçtilär üüsek uurda hem pek az siiredici vardı. Bän bu yarışmaklardan pay aldım başka çempionatlarda da, neredä hep taradım. Bu sefer diildi taa aar, ne kadar geçän yıl. Sade bir konkurentim vardı, bir kız. Diildi zor onu taramaa. Ну, для меня соревнования прошли замечательно. Взял первое место. Было нелегко, сложно всё. Bana deyni yarışmaklar geçtilär üüsek uurda. Bän kazandım ilk eri, diildi kolay, zordu. Vardı iki kaavi konkurentim. Da şanslarım küçüktü, ama aldım ilk eri. И шансов было мало, но всё-таки получилось что-то сделать. Ну и взял первое место. Sportçular, angıları kalkmadılar şannı pyedestala, nışannêêrlar pay alannarın önemliini bölä üüsek çempionatta. Becermeklär, angılarını onnar aldılar yarışmaklarda, vereceklär kolaylık kalkmaa üüsek uura bu sport çeşitindä. Обновил рекорды и всё. В принципе. Bän bu yarışmaklarda enilettim becermeklerimi, hem yarışmaklarda vardı pek az siiredici. Trenerin Vladimir Yereginin laflarına görä, komanda Gagauziyadan üüsek uurda pay aldı devlet yarışmaklarında. Bunu gösterer ödüllerin sayısı. Это очень такая хороший шаг. У нас как-никак четыре медали. Bizim komanda pay alêr üüsek uurda, kazandık dört birinci hem iki ikinci er. Bizdä çoktan bölä er yoktu. İi erleri kazandık, hepsi rekordları gösterdik. Bizä zor hazırlanmaa, zerä büüklär sadecä hazırlanêrlar, ama gençlär pek gelmeerlär zala, korkunêrlar ya da anaları durgudêrlar bu pandemiyaylan. Вот, где родители останавливают. Moldova çempionatın tarayıcıları kablettilär ödülleri, diplomnarı hem para baaşışlarını. Şindi uşaklar hazırlanêrlar sıradakı halklararası yarışmaklarına. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.